Iqalile lenkqubo yokufanisa imizimba iintsapho zamalungu eqela le-EFF alishumi naphulukene nemiphefumlo yawo kwingozi yehle eVryheid KwaZulu-Natal ngethuba ebuya kwirali yokuqaphela usuku lolutsha. Ngoku ndishiyeke ndinjengwanani yokuqala ngoku kuphandle ndisolekelena ngabantwana umama umntana kwakunye nomntwana. Umphathiswa wesebe lokuhlaliswa koluntu uThembi Simelane utyelele eMthatha eMpuma Koloni eyokuzibonela umonakalo odalwe zizikhukhula kulo mmandla njengoko amaxhoba asindileyo eshiyeke engenazo iindawo zokuhlala. Mamelodi Sundowns ixeleshe ukuyiqala ngempumelelo itumente yendebe yehlabathi yamaqela xa iqobisene neqela laseSouth Korea i-Ulsan FC kumdlalo kaGroup F ezinzulwini zobusuku namhlanje. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Balishumi abantu ababhubhe kwingozi yebhasi nesigadla eVryheid KwaZulu-Natal ngentseni yanamhlanje. Iingxelo zithi abakhweli bebhasi ngamalungu eqela le-EFF ebebevela kwirali yokuqatshelwa kosuku lolutsha iJune 16 eMlazi KwaZulu-Natal. Abaqhubi bobabini namanye amaxhoba ababini basachacha bhetele esibhedlele ngelixa uninzi sele lukhululwe. Kuvakala ukuba le ngozi yenzeke ngethuba isigadla nebhasi zingqubana okwenkunzi zegusha. Nakubeni kunjalo akukaziwa isona sizathu esibangele le ntlekele. Kambe iqela le-EFF lithi lizimisele ukufumanisa unobangela ngelixa liza kuncedisa iintsapho ngeendleko zesifihlo. First responsibility, as you're asking, is to ascertain what exactly is the cause of the accident. Secondly, to assure the families of who they have lost. And of course, the EFF will then proceed to support all of the families with the necessary burial arrangements. Eli qela ephondweni likwahambela amaxhoba amane asindileyo kwisibhedlele saseVryheid. They are in good spirit. They are recovering very well. I think they are under strict supervision inside there, receiving medical attention. Surely some or all of them tomorrow will be released to join their families, because some that are inside have lost their loved ones as well. So they can't wait to be part of the preparations and to be with their families as well to prepare for the send-offs. Kananjani umphathiswa ujongene nezothutho nokuhlaliswa koluntu KwaZulu-Natal ugqithise amazwi ovelwano kuzo zonke iintsapho ezilahlekelweyo. Utsho iqinisekisa okokuba ziza kufumana yonke inkxaso eziyidingayo. Siyafisa ukuthi sidlulise ukuzolana yonke imindeni esekudlule imphefumulo elishumi. Siyafisa nokuxolisa nakhona ukuthi inamba sesathi 12 sesikulungisile lokho ngenxa yezimo. Bahambile ke ozakwethu bahamba bafike ema-mortuaries bayolekela ukwenza sure ukuthi imindeni yonke iyatshelwa ngalolu lwazi. Asizoyidalula ke imininingwane ephelele njengamanje ukuthi wobani ngenxa ukuthi eminye imindeni ayikatshelwa. Kusiko impilo lakithi ke la KwaZulu-Natal naseAfrika nje ukuthi mengakatshela imindeni akwazi ukuba yithina esokhuluma ngalolu daba. Iintsapho zona sele ziqalisile ukufanisa imizimba kumakhaya agcina izidumbu. Namhlanje umphathiswa wokuhlaliswa koluntu uThembi Simelane utyelele eMthatha eMpuma Koloni eyokuzibonela ngokwakho umonakalo odalwe zizikhukhula zemvula kulo mmandla njengoko amaxhoba asindileyo eshiyeke engenazo iindawo zokuhlala. USimelane ufakane imilomo nabahlali, iinkokheli zasekuhlaleni kwakunye nabo bancedisa ukukhangela imizimba kule ntlekele. Olutyelelo lukamphathiswa luzana njengoko enxunguphele amanye amaxhoba ezikhukhula emva kokujikiswa kwi-BNB ebekufaneleke ukuba alala kuyo, kodwa oko khange kwenzeke ngenxa yokungahlawulwa kwayo le ndawo yokulala. Umphathiswa wezokuhlaliswa koluntu uThembi Simelane namhlanje utyelele indawo ezichaphazelekileyo zezizikhukhula. Watsho isithi amanye amaxhoba aza kube engeniswa kwindawo zokulala ezirhunywayo okwangoku iBNB ngolwasemzini. We are almost moving everybody else out of the centers into our, we prefer usually to use what is local. So we're using local and small BNBs so that there could also be a local beneficiation that comes into the picture. Amanye amaxhoba ezikhukhula ezithwaxe indawo yaseMthatha ngoLwesibini
abongoza urhulumente ukuba axhabashe ukubafudusela kwiindawo ezintsha. uMasande Noqala uphulukene nonkosikazi nomntwana wakhe ngenxa yezi zikhukhula. Ungomnye wabo bashiyeke bengenamakhaya. NgoLwesibini around emveni ko-6 to 7 ndizobona kumanzi abaphantsi abuze unyana hayibo kwenzekani onlethu fanele ubana kungena amanzi ne. Then ndibona uba no kunoba ndivule emnyango iyothatha ixesha ndavele ndavula ifestile lena ndatsala ibhakla ndabakhupha ngenantsika ngefestile ke ngokubona ndabalekisa lo mntana omncinci. Uyaqonda xa ndibuya ke ngoba ndizoseyiva aba amanzi seqabele ngaphezulu egeyithini basweleka ngolo hlobo. Ngoku ndishiyeke ndinjengwanani yokuqala ngoku kuphandle ndisolekelwe ngabantwana umama umntana kwakunye nomntwana. Sithathiwe kwathiwa sisiwa e-lounge eZimbane lounge. Xa sifika eZimbane lounge kwathiwa siyajikiswa ngabantu baseWatertambo caba i-payment ayikenziwa sayobekwa apho besithathwa khona eBambanani. Although sigxothwa kwakulo Bambanani uprincipal ethe akafuni nosibona namhlanje ufuna udilishana nabantwana besikolo. Kusenjalo eMqanduli kude kufuphi naseMthatha ezinye zentsapho eziphulukene namakhaya azo sele ziqalile ukucholachola intsalela ngelinge lokwakha amakhaya azo kwakhona. Kuba ndinabantwana abancinci kukhonosana ndiyocela phaa kwanakwethu ekhaya elikhulu ndibe koba ndibe nendawo ofihla intloko kambe ke kukhonosana oluncinci ke ngoku angeke ndikwazi ukuhlala apha. Irhobhokile kwangoku kwenye indawo ngasemva le-flat. Sele kwenziwe inkqubo yotyando lwemizimba engama-88 ze kuyo engama-77 sele inikezelwe kwiintsapho. Kulibaphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli ephelekwa ngumphathiswa olawulo ngentsebenziswano nemicimbi yezemveli uMnumzana Velenkosini Hlabisa batyelele iintsapho ezidilikelwe zizindlu ngenxa yomoya obubhudla ngamandla noshiye umonakalo ongathethekiyo kumasipala waseMpendle. Ngabantu abangaphaya kwama200 abathe badilikelwa zizindlu zabo ngethuba umoya obhudla ngamandla uhlasela iingingqi zomasipala iMpendle. Inkulubaphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal ithi baninzi abantu abachatshazelwe yile ntlekele. Almost more than 400 households were affected in the province with almost more than 50 shelterless as we speak. The people who are living in those households. Here in Impendle alone, 140 families were affected and 31 they don't have a shelter and they are actually staying with their neighbors. Umphathiswa wentsebenziswano nolawulo nemicimbi yemveli uMnumzana Velenkosini Hlabisa uthi baza kuwanika izindlu zexeshana amaxhoba. Siyakholwa ke ukuthi masinyane lezi zindlu ezizoba i-temporal intervention zizokwazi ukufinyelela kubantu bakithi ukuze zenze umehluko ezimpilweni zabo. Amaxhoba lentlekele athi ahleli elusizini. Ngikhathazeke kakhulu emoyeni ngoba ngiyazizamela ngiyapatanisa. Manje mase kuwa lo muze ngithi ngithembe kuwona nongqongqoshe ufikile. Wasithembisa ukuthi khona izindlu ezizofika lezi ezifakwayo ukuthi kwesikhashana. Kodwa kumxhaso bathe uzolandela ngoba umxhaso wami angikwazi ukuthi wadukela ngalapha nganginawo mina bengena umxhaso. Kodwa bathembisileke ngoba basinikile ne-voucher nokunye ukudla bafike nako namhlanje bekuphethe. Ngabantu abalithoba abathe bonzakala ngokumasikizi ngethuba kudilika izindlu kweliphondo. Usapho lukaThobile Tshabalala lunyusa ingxowa-mali ukuze likwazi ukubuyisa umzimba wentombi yalo eneminyaka engama-27 nethe yaswelekela eMelika. Olusapho ludinga imali engange-300,000 rands ukuze likwazi ukuhlawula zonke iindleko zokubuyiselwa komzimba kaThobile kweli. Usapho lukaThobile lumchaze njengomntwana obenamaphupha amakhulu ngekamva lakhe. uThobile wafumana ithuba lokusebenza njengomncedisi wosapho eMelika i-au pair ngolwasemzini kodwa izinto azizange zihambe ngendlela awayethembe ngayo. So Thobile relocated to America as an au pair just after she had graduated from aviation school. She was matched with a family and there was a mismatch and then matched with another family. And she started having mental health issues while she was there. And from what we are gathering, there was very minimal support from the program managers, the site, the company that had originally placed her. As a result of that, one thing led to the next, and then she now had to start squatting with friends.
Usapho luthi ukungafumani kwakhe umsebenzi ozinzileyo kuchaphazele kakubi isimo sakhe sengqondo. In transit to meeting with a friend who had promised to give her money for a return flight back home. She passed out. Quickly was admitted to a hospital in Ohio called Genesis Zionsville. And in a space of few hours, because her mom had communicated with her via WhatsApp, communicated again on the Friday, and on the Saturday she was out of reach. Next thing we knew was that by 12 midnight, we got a call from the hospital that she's not responsive. Umzimba wakhe usagcinwe kwindawo yokugcina izidumbu eOhio kwaye usapho lwakhe lucela iminikelo enganceda ukumbuyisa kweli. We are really looking at the margins of roughly around 300 and something thousand rand just to get her body this side. Besicela ukuthi abantu basisize balahlele esivivaneni. 5 rand, 20 rand, 10 rand uzowenza umehluko ukuthi uThobile abuye ekhaya. Usapho luvule i-akhawunti ye-GoFundMe ukanti abanqwenela ukufaka isandla bangatsalela umnxeba umnumzana uMuloyi ku-073 333 4116. Abanye babahlali kwilali ebigutyungelwe zizikhukhula eMntla-Ntshona bathi abakalufumani nangoku uncedo nangona babhalisele ukufumana amakhaya ethutyana okukuze emva kokudilika kwezindlu zabo zodaka ngethuba lemvula neyana ngamandla ngoDisemba nangoFebruwari. Sekuphele inyanga oko imvula yadala umonakalo omkhulu kule ndawo ukanti abahlali abanxungupheleyo bathi urhulumente uyibetha ngoyaba imeko abaphila phantsi kwayo. Abukho mnandi ubomi bam kuba indlu iwile. Andinandawo yokulala. Ndiye ndacela indawo yokuhlala okwethutyana kummelwane. Ukuba nje le ndlu ingavuswa, ndingavuya nam ndifane nabanye abantu. Kudala silindele indawo zokuhlala zethutyana njengoko sikuluhlu lwabantu abali-17 abalindele ukwakhelwa. Kodwa nangoku sisalindile. Uceba wale ndawo uthi uluhlu lwabo bathe bachaphazeleka luthunyelwe kwisebe elijongene nolawulo lwentlekele kumasipala wendawo. Xa uluhlu lwalubuyiselwa kuthi zazili-17 kuphela izindlu ezavunywayo kwaye oko kwakungenxa yokuba abanye abantu babengagcwalisanga ifomu ngokufanelekileyo, babengenazo izazisi neenombolo zezindlu. Ngoko ke ngoku kuye kwafuneka ukuba siphinde silufake kwakhona olu luhlu ukuze isebe lokuhlaliswa koluntu lisincede. Isebe lithi ukulibaziseka kokupasiswa kohlahlo lwabiwo-mali kuchaphazele ulwakhiwo lwezindlu zethutyana. The postponement or the delay in the approval of the tabling of the budget speech by Parliament led to a subsequent delay in the release of funds for the commencement of the building of these TRUs. Government understands the urgency and concern of the affected residents and wish to assure them that all stakeholders are working together to expedite the provision of these temporary shelters. Ngelixa besalindile aba bahlali benza ezinye iinzame zokuzakhela ukanti ezona ndawo zichaphazeleke kakhulu kuseMahikeng, eRamotsire Moilwa, eDithobotla naseRatlou. Uphumetshayo enkundleni umtyholwa wesihlanu kwityala lobuqhwesha entolongweni kwebanjwa uThabo Bester. uJohn Masukela wayefudule ngumsebenzi wenkampani yonogada i-G4S ube ngomnye wabarhanelwa abatyholwa ngokuba yinxalenye yebholo lokunceda uThabo Bester. Inkundla ephakamileyo eBloemfontein wachithile onke amatyala lokaMasukela bejongene nawo ngethiwa abarhanelwa bonke bebevele enkundleni kwisiqalo sokuchothelwa kwetyala namhlanje. Ityala liza kuthabathisa kwakhona ngomhla we-19 kuSeptemba walo nyaka. I'm going to withdraw the case against one of the accused. I think then we can excuse him and he can go in peace. And that is against accused number 5, Motenyane John Masukela. So very important. I will see all of you again on the 19th of September 2025 in the same court at 9:30. Lihlehliselwe umhla wesixhenxe kwinyanga ezayo ityala lalo wayesakuba sisithethi seqela le-ANC uPule Mabe kwakunye nabo atyholwa nabo. Lokamabe nabo atyholwa nabo batyholwa ngobuqhetseba norhwaphilizo lwesixamali esiyi-27 million rand kanti amagqwetha akhe avakalise inkxalabo ngolibaziseko oluqhubayo kweli tyala.
We received the docket as far back as on the previous occasion. I studied that docket. I saw some gaps. I wrote to the state to say, chaps, please explain the following in relation to the charge sheet. Because they give you a charge sheet, they make allegations against my clients. So I look at the docket to see whether the contents of the docket talks to the charges in respect of my clients. And there were incongruencies. And I can tell you now with a straight face, they considered. Namhlanje sithunyelwe ivideo ngomhlali waseMonti kwaWard 6 nohlala kwindawo yogobityholo eDukashe nokhala ngobumdaka kwaye ucele uncedo kumasipala kuba angenelele. Apha kuse Eastern Cape eMonti sihlala informal settlement apha kuse Ward 6 eDukashe indawo exolweni kumdaka kunjena abantwana bahamba apha bame cangwayo lento obumdaka bunjena sihlala kunjena bahlala kuyo lento njeni umdaka. As you can see, namanzi amdaka apha endleleni kuyilondo nje. It's been years kunjena apha. Imbi we vote qho after every 5 years we vote. Siyavota sifake ivote kodwa i-service delivery ayikho. Kumdaka kuyanuka kubi nje. It's very unhealthy, unhygienic for abantwana bethu. Bahlala kule nto njeni. Sicela uncedo. Whoever can help asincede. Kudala sicela masipala kasihoyi. Siyacela Nkosi. Siyabulela kumhlali ngokusithumelela le video asazise ngale ngxaki abajengene nayo. Mbukeli nawe apho ukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo. Sicela usifotele video ze uyithumele ku 071 105 8923 usichazele iwadi nendawo kuyo. Osikakhuleke mamqwathi nomamzangwa kwidesika yendaba ndiyakubulisa nawe kaloku mbukeli apha ekhaya ndikwamkele bethu nedeskeni yam yemozulu nake bethu igama lam ndikuthabile inzwakazi yasebathenjeni mvanje ke yenjenje kaloku imozulu bukele ekhaya masiphawuleni bethuna komfanekiso wokuqala ogangathe ngamandla kaloku zikale kwezamvanje zemozulu apha nje kumzantsi Afrika uphela nokubukela imeko phaya iyayiqwenga ngamandla futhi kumbindi apha emzantsi Afrika ndawo ezininzi kaloku japha koBriska noxakisa bande ekuseni ngenkwanka yakhela 4 degrees yatshintsha noko vele kakhulu ilanga emva kwedinala yangomso kokufuna ke phofu naphala kodiyara futhi beyivala labini ngomso khona ngela shumi nje elikhathi sesithathu kanti ke program amaqondo wakho phansi naphezulu ngiloqala bethu kaloku iphondo kuphaka lokhu empuma koloni ngamandla futhi kuncam yela phondo kokala dokwe phana seJamestown kuyabanda kakhulu phaya ekuseni futhi ngayela 1 napha emva kwedinala ngomso phaya eMonti eMdantsane futhi akhona amafiki kakhulu phaya ebusuku bangomso ngayela 20 degrees kanti ke bethu kaloku imozulu phaya ephondweni elise Freestyle kumbindi kaloku apha emzantsi ngamandla kuncam yephondo futhi kovela phaya futhi kuyabanda ngala 4 degrees naphaya koFitchburg imeko imandundu impela pha bevuswe ekuseni liqanda kanti ke sibaphila kanje kolaphondo lapha kaloku mbukeli wami entshona koloni ngamandla futhi kwimpuma yalo Beaufort West nakumantla laphondo futhi akhona mafu ekuseni nengqele kakhulu phaya ngaye phaya ekuseni bevuka futhi ngo 3 degrees zebenje nje phaya ephondweni elise Northern Cape ngamandla ke futhi kwimpuma laphondo napha kumantla koKimberley ekuseni futhi kuxoxe kamandi ngesasithathu esifana nqwa ke phofu naphaya koKuruman ngo19 emva kwedilala yangomsibona ke benje nje kolaphondo lapha kaloku and Northwest ngamandla futhi kumazantsi wephondo morulo empaya nazo zonke nje ezaziphaluka ngesithandathu ekuseni napha koFreiburg inkwanca naseTosca ekuseni bevuka ngo6 degrees zebenje nje kolaphondo lapha kaloku eGauteng ngamandla futhi kuncam yalo Johannesburg napha kundawo ezinisco Springs ungabanda fenyeke futhi ngo2 degrees ekuseni napha koBalcon Street bevusa bukela ekhaya kuyabanda ekuseni ngiyaqanda xa bevuka ngomsibona ke baphila kanje ephondweni eliseLimpopo ngamandla futhi kumantle emzantsi nencam yalo Polokwane ekuseni futhi ngo8 degrees naphaya koThoyandou phole kamandla seMusina bevuswa ngomso sisibhozo basehla njalo ngokubanzi futhi phaya ephondweni elisempumalanga ngamandla futhi amazantsi walo phaya eEmelo kwasekuseni futhi inkwanca ka5 degrees naphaya eMalahleni kuyabanda kwasekuseni futhi ngo5 nasembombo laphaya bevuswa inkwanca ka7 bukela ekhaya ndiyayivala ndiyayisonga phaya kwaZulu Natal ngamandla futhi amazantsi wePolatheki phaya Pietermaritzburg ekuseni simvula sithe chache yonke insasa ngo12 napha eThekwini futhi ngo13 ngokunake bethina dikuthele kangaka xesha lemyole kamnandi mawethu.